ngoku. Nkosi yami. Noma kwenzeka ntoni kowenu, batheka iprogram. Ayibe nomnikazi wezinto. Isolution kuThixo ke. Amen. Yes. Tata uMvumbi. Hayi ndoda. Ndinentanga zabe ezininzi. Apha eNdloveni. But indlela ezaziwa ngayo zona mina ndaziwa ngayo. Yes. 100% sure lo. Noba ndingamaphandle kubuzwe waziwa ngantoni lo muntu. Indlela abaziwa ngayo bona iyafana but yami yohlukile. Ayinawufana. Because doluke ndingakhonzi. But ndanikwala ndathatha uThixo. Ndakhiwa endlini kaThixo. Yilento ndikwazi ukwenza umuntu kaThixo. Yes. Nkosi yami. Andukuyali ndilichisa. Hayi. Andukuyali ndilichisa. Hayi. Kwabantu balapha eNdlovini ngaphakamisa isandla athi umuntu ngoku naye wena sikwazi ngokuchisa. Abendlu ngoku. Nkosi yami. Amoyeki lo mzana. Hayi cacile. Haleluya. Uthetha uqhwaka undinike ngobe mandixelele ngobe sazo ba mina ndisondela kuye. Because umuntu uthatha ukhula uyoyama. Ubona umuntu ojonga kuye. Ukhula ke. Awujongi kutsangweni. Because abangutsangweni. Bajonga emanxileni ke. Jesus. Hallelujah. Once waqala ujonga kontsangweni nombhodleleni. Uzawulala ethaveni. Jesus. Niyafi phuphana kowenu. Bebulldozer benzile. Ngikufumele ngoku. Because abantu bayoluse wena. Abadingi into sakwenza ndoda. Bengachithi siyami. Eyona nto bebefuna umuntu ozakwenza lento ubuthe wena ubonayo. Yes. Hayi pasisi. Uyayazi oba xa kwe efamily ndijonga ujonga ngaphansi kakho ufuna ukubona ujonge lami xa uphazama ucinga unayo. Yes. Uyayazi bapha kowenu xa xatyanwayo ngoku solution ngoku